My country people, I never hear this kind one before. They say for their place, marriage is by force. For their own village, they say marriage is by force. As a woman, no be you supposed to decide say you no go marry again. Na only the man go tell you say he no want again. Then you go get peace. You cannot go empty-handed. The way you take come, you go carry your kaya go your parents' place. But as a woman, say you no get mouth to talk say you are no longer interested. Why we Queen May talk say she's no longer interested? That is not possible. They will not take it. My people, wahala dey o. Big wahala dey for ground. The matter still dey go on, the matter never finish. Na we feke dey mind our business here. Before we know wetin dey happen, another one na just dey happen. E get wetin these people to do dey find o. They never tell us what they want. And they never still tell Queen May wetin they want, their motive of all this. Because definitely they have a motive. Yes. It's not ordinary. Definitely they have a motive why they are doing this. Because this one, e don pass Cherry Cambia o. This is serious. When I mean serious, very serious. Na now people dey talk say you no know the family wey you marry. This is the time I dey understand the language. Queen May feke sit down, e own dey mind the business. Na im kpa, kpa, kpa land. Ogini. Who be that? Wetin happen? What do you want? My people, wetin you dey find? Now we begin dey hear say they wan enter compound. Now, Queen May posted her picture. She don post am for Instagram, all her social media handle. She posted her picture. As me and you dey talk now, she post another one for him and the pikin. Okay. Now, my people, wahala full everywhere. E come be like say na competition. As Queen May dey post, Obi is a boy with Juju Ekwensu. They go dey post too. Na never see competition wey e dey for inside this matter. Big one o. Big one. When e go even dey surprise you say, what is all this competition all about? Obi is the boy dey tell me say, na me get you o. You no fit do anything without me. I'm telling you. Na wetin Obi is the boy dey try tell our beautiful Queen May. And that's exactly what he's doing. My people, wahala dey for ground. But disgrace and shame na their own. Go and mark it. Because pikin wey talk say mama no go sleep, that pikin too, e no go sleep too. Disgrace and shame na for them. Na for them. It's not for anybody. Queen May go sleep in peace. Na them no go sleep in peace. Now, guys, there's problem and there's wahala. As we speak, Obi is a boy with the people. They storm Queen May Edochie's house today for no reason. No reason at all. Before we enter inside this matter, I greet and I salute everybody according to your time and your location. You are all welcome back to our Facebook and our YouTube. If you never subscribe, quickly hit and smash the button that says subscribe. If you don subscribe already, I say thank you. Don't forget to put on your notification bell. So anytime when I put any program, you go dey among the very first people you go see am. Follow me, dey share video. Also, dey like our video. Just love and sharing, guys. There's wahala everywhere. Queen May want to celebrate her birthday in peace. These people no want her to celebrate her birthday in peace. Oh. In peace. Now, the question is, Queen May, Obi is a boy, pack people come Ajah, Lagos. Say they wan come celebrate Queen May birthday with her. That anywhere wey they go, that na them supposed to dey for her back. That she's not supposed to bring ND or any other person. As the wife of Obi is a boy, that Obi is a boy is in charge and control. So therefore, they are going to be in charge of everything she do as from today. That she's not free yet, and she can never be free. Wahala dey o. Before she know wetin dey happen, these people have already stormed her house. They take over everywhere. Take over her life. I never see this kind one before. Now, it's by force now. The question wey me I dey ask, wey they never answer me, is this. The time wey una abandon this woman, wey una pursue am, and when she kpai, are you people going to come and invade and take over her house and challenge her over birthday? Oh, now because she's alive, now una know say na una get am, she be una property. My people, big wahala dey for ground as me and una dey talk so. They dey follow me, dey drag house. The present, everything wey they carry come, Obi is a boy is packing it and put am for inside a car as is his husband. They come as possess their position. They come to take over. She was not expecting them. She never even know say they will come. She just finished for photo shoot, just dey enter house. These people just invaded her. They invaded and take over. Now the woman begin shout out, oh, so people can come to her rescue. What is this? Who are these people? What do una want? Because this one don pass, be careful. This is a very big trouble now. Wahala wey dey for inside this matter is too much. Na me dey tell you. The problem is just too much to handle. Dem say who no go, you no know. There's things going on wey you no go believe. They take over our house. They take over everything. They say na dem wan be in charge of all the whole matter. Na dem wan take this. Na dem wan take that. Na dem, my people, this one pass me. I no go lie una. E pass me. E pass Cherry Cambia. Queen May said no. And he brought those evil kinsmen to Queen May birthday. People dey deliver things, dey come house. Obi is the boy, pack everything, enter car. He carry am. Begin dey follow Queen May, dey drag things. I never see this kind one before. Na him get this. I'm entitled to this. I'm entitled to that. So when Queen May come see say dem plenty, na only she and two security. This woman give up because they are hungry. You no wan follow am dey drag the thing, 'cause you no know the juju wey dem carry come. You just tell the security man, "Leave them, let them go. Leave them. Make them dey go. I know how to get my things back." It is his entitlement. Obi is a boy dey fight Queen May over birthday party. He and the people say everything wey dey carry dey come supposed to be for him and his people. Say na dem made May. If not be him, who for know you come dey give you birthday present? If not be him, that one for no happen. If not be him, this one for no happen. Dem dey drag this woman like I better pass my neighbor generator. There is no birthday wey Queen May go do wey Obi is the boy go allow her drink water, put cup for ground. The other day when he do, na so he jump enter stage. He hold am. He begin dey make speech. Na so he go dey target Queen May. Support your children, cannot support your children. All you know na to go juju to juju. Today na you don storm house, begin dey pack property. In the name of gift. You stand for gate, dey collect gift like beggar. People, they say people dey chip in Queen May house, say gift don full everywhere. Na wetin Obi is a boy and the kinsmen came prepared to come and pack, to follow Queen May fight for birthday present. My people. As I hear the matter, I come dey shame, shame for them. I follow them carry their shame. I was shaming their shame for them. My people, I never see this kind one before. I am telling you, you sef go tire. So kind things wey you go hear, e go be like say make you run away. Fighting for property, fighting for gift from Queen May. My people, you see life? Look at them. They no even dey shame. They no get shame at all. They say, "Ó mà ṣe o." Queen May shake head, say, "What is this?" Now, Queen May sister come say, "No, they cannot take anything because they are going to use it for ritual." So he know them. He said these people, they wan go use am for ritual purpose. That's why they came to be dragging this thing that is not ordinary queen. That one begin drag the thing for them. They begin fight. She carry kiss men. She carry boys come Queen May house for property dragging. My people, it's a shame. David, small pikin, I bring am down. You cannot take me parents away from this earth and you want to take me away. God will not allow it. Because as God creates you, pet, na so God create Aligwe and create me. You know shame. So since when I dey want make buy, like say me don pass since. When I go see how they come today, may you did well for not answering them. Not only wife Theodora, I pity for. E don tey one of una dey plan make me kpai, you go bring some evil idiot with no background wey dem dey call Juju Austin. You go bring her come, make come join una deal with me. Old man like you no go shame, you go send Juju Austin to native doctor. May did nothing to you. If father do nothing to you, if mother do nothing to you, you no even shame. Pet, you carry phone up. I fit talk say you no get sense, you just fight for nothing. If you get sense, you say no go, for not even call me. Shame no catch you. Okay, now this one I want take and they do. Any problem una get, me una call, I make una no wan sound their voice. I never know wetin be the thing wey una no wan understand. Say, I'm done with your son. I mean to say your son na king, your son dey special. You enter koti koti, you carry your children enter koti koti, they dey do evil. Your first one, your last born, they be like you. Calamity wey go before your family, eh? You never know anything. Me papa, na your papa. What pet? What you gonna do for Aligwe grave? What you gonna do for there? You don see that kind thing before? Person, me I'm married. My father don die. What you go concern my father-in-law concern my father grave? What you concern am na? No be person first dey do am before una start to do am. Because sense no dey una head. You and your children. Now make una think say na una be Alpha and Omega. My father go tell you say, my daughter, abeg, no put hand for fire. This life, no think say na you wicked pass o. That word wey dey tell me, na say dey waka till tomorrow. He say because if you do person something, the way we want to reply you go be double. How many people una don offend? Uncountable. Your pikin go bring woman, go use am go throw away. Which day they still kidnap Christabel that day. Who do am na me? Una go dey do evil. Una no know say person get another person go, you go sabi do. That one na one thing. Lawyer, then una go destroy him car. Who go destroy lawyer car? Na me? Who go destroy lawyer? Two beautiful cars, na me? Everything wey you sow, Pet Edochie, everything wey you sow with that your Leo for this earth. Now before they say even that men do live after them, he live with them now. May I tell you, they live with them now. Innocent children now, and they, now they go home. Like say if not be God today, now you una quick quick find solution. Money no come come, they come do those children something. Now you dey save your senior son children o. But me o, na carry am come out, na chop am. Can't believe who get shame on una. Una never see anything. This is just the beginning. You dey carry Aligwe property. Aligwe no be your family, no be your mama born am, no be senior you. You no be Aligwe first son. Una so na wan kpai me, kpai him brother. Wetin una never do? Wetin una never do? Na wan kpai me, kpai him brother, kpai him children. Evil people. And these children, if una leave this property, na him children, na see Edochie o, they go inherit am. Una say no. You wan use am. You na grandfather, lion of Africa. No be God create you. I talk am before. I say Goliath. Small David bring am down. And that one you no know. Make una continue to dey do evil. People dey wey wicked pass una, but they no dey talk. They lie low. Make una learn how to desist from wickedness and return me property and stop all this native doctor, native doctor. See, and you no see money for your house, because native doctor don chop all the money. All the native doctor wey dey visit, no be money na dey give them till they do something. Eh? All the mail things wey dey lease out. See, and you go dey carry the money go give native doctor. See, money na you no see bring come out today. Eh? Make una stop evil. If una no stop evil, wetin una dey see so na small, because the whole world is so angry. Especially as you no gree sound their voice for me. Especially as you carry me papa property. And thirdly, you dey go me papa grave. Na there they dey angry for this man. Say, na so this man be. You think say na this word dey inside pocket. Wetin concern me papa grave? This one dey tell the whole world say na him kpai am. Abi you no know? You no dey reason. Shame on una. Abeg, that my sister. I just hear this one. I say make I make this. Na only that one you see. You no see the bedding things wey they go dey pack. They say na they get am. They say na they get me. because na dem dey marry am. So therefore, automatically, everything that belong to me belong to them. Na that one be fight wey dey fight for Ajah Lagos, as me and you dey talk so. They are fighting for birthday present. They are fighting for birthday property. Hey! Abomination. Abeg, share this video. Shook your mind for this matter and let me know wetin you think. Let's discuss at the comment section. Happy birthday to our beautiful Queen May.